Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita pada muka surat 368. Yusuf alaihissalam mendapat tugas kenabian. Sekejap Ustaz share screen dulu. Okey, Yusuf alaihissalam mendapat tugas kenabian. Dalam surah ini Allah sebut dalam surah Yusuf ayat 4 hingga ayat 6. Ingatlah ketika Yusuf berkata kepada ayahnya, "Wahai ayahku, sungguh aku bermimpi melihat 11 bintang, matahari dan bulan. Kulihat semuanya sujud kepadaku." Dia ayahnya berkata, "Wahai anakku, janganlah engkau ceritakan mimpimu kepada saudara-saudaramu. Mereka akan membuat tipu daya untuk membinasakanmu. Sungguh syaitan itu musuh yang jelas bagi manusia. Dan demikianlah Rabb memilih engkau untuk menjadi Nabi dan mengajarkan kepadamu sebahagian daripada takwil mimpi, tafsir mimpi. Dan menyempurnakan nikmatnya kepadamu dan kepada keluarga Yaqub. Sebagaimana dia telah menyempurnakan nikmatnya kepada kedua orang kakekmu sebelum itu. Kedua orang kakekmu, kedua orang datukmu lah, iaitu Ishaq dan Yaqub alaihissalam. Sebagaimana telah menyempurnakan iaitu Ibrahim dan Ishaq. Ibrahim dan Ishaq, Yaqub tu ayah dia. Sungguh Rabbmu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Allah maha mengetahui, Allah maha bijaksana. Baik, seperti telah kami sampaikan sebelumnya, Yaqub alaihissalam memiliki 11 anak. Semuanya lelaki. Nama-nama mereka sudah kami sebutkan sebelumnya. Dan mereka adalah nenek moyang Bani Israel. Yang paling mulia dan agung di antara anak-anak Yaqub adalah Yusuf alaihissalam. Sekelompok ulama berpendapat di antara anak-anak Yaqub tidak ada yang menjadi Nabi selain Yusuf alaihissalam. Seluruh saudaranya tidak ada yang diberi wahyu. Kisah tentang sikap dan tutur kata saudara-saudara Yusuf membenarkan pendapat di atas. Sementara kalangan lain yang menyatakan saudara-saudara Yusuf semuanya Nabi bersandar pada firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Imran ayat 84. Surah Al-Imran ayat 84. Katakanlah kami beriman kepada Allah dan apa yang telah diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak-anaknya. Ia menyatakan mereka adalah anak-anak Yaqub. Kesimpulan dalil ini lemah. Yang mengatakan anak-anak Yaqub adalah semua Nabi itu adalah lemah lah. Kerana ini maksud keturunan dalam ayat ini adalah bangsa Bani Israel dan para Nabi yang ada di tengah-tengah mereka yang diberi wahyu daripada langit. Wallahu a'lam. Kata Ibn Katsir rahimahullah. Baik, alasan lain yang menguatkan Yusuf adalah satu-satunya yang diberi risalah dan nubuwah. Nubuwah ni apa dia? Kenabian. Risalah ni kerasulan, perutusan dan kenabian. Di antara seluruh saudaranya, nas yang ada tidak menyebut satu pun saudara Yusuf selain Yusuf sendiri. Ini memperkuat pendapat kami, iaitu hanya Nabi Yusuf alaihissalam saja seorang Nabi daripada kalangan anak-anak Nabi Yaqub alaihissalam. Baik, pendapat ini juga diperkuat oleh riwayat Imam Ahmad. Abdul Samad bercerita kepada kami, Abdul Rahman katanya telah bercerita kepada kami oleh Abdul Rahman. Katanya telah bercerita kepada kami oleh Abdullah bin Dinar daripada ayahnya, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu Rasulullah bersabda, anak orang mulia Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi wassalatu wassalamu ala nabiyyina salawatullahi wassalamuhu. Kemudian para mufassir dan kalangan lain menuturkan Yusuf saat masih kecil dan belum baligh bermimpi seakan-akan 11 bintang sebagai isyarat ke 11 saudaranya, matahari dan bulan keduanya mengisyaratkan kedua orang tuanya. Mereka semua bersujud kepadanya. Yusuf tercengang kerana hal itu. Saat bangun, Yusuf menceritakan mimpi itu kepada ayahnya. Ayahnya mengerti
kelak Yusuf akan meraih kedudukan tinggi di dunia dan di akhirat. Kerana ayah dan seluruh saudaranya akan tunduk padanya dalam kedudukan itu. Ayahnya memerintahkan Yusuf agar menyembunyikan mimpi itu dan tidak ia ceritakan kepada saudara-saudaranya agar mereka tidak hasad, berbuat zalim dan melakukan berbagai tipu daya kepadanya. Ini memperkuat pendapat kami di atas hanya Yusuf yang menjadi Nabi di antara seluruh saudaranya. Jelas kan? Baik, kerana itu dalam satu asar ni macam riwayat lah, macam hadis, macam itulah, periwayatan. Okay, disebutkan tunaikan hajat saudara-saudara kalian dengan sembunyi-sembunyi. Kerana setiap orang yang memiliki nikmat itu pasti didengki. Ya. Okay, sebenarnya hadis ni sekejap. Tunaikan hajat-hajat kalian, bukan tunaikan hajat-hajat, bukan tunaikan hajat saudara kalian, tunaikan hajat kalian. Tak usah buka hadis ni, cek tengok dalam lafaz hadis ni. Saya ingat hadis tunaikan hajat-hajat kalian. Tak dengar pun tunaikan hajat-hajat saudara-saudara kalian gitu. Ya. Mana apa yang dikasih hadis ni? Tunaikan hadis. Okey, al-bahth al-hadisi ista'inu biqada'i hawaijukum biqada'i bil kitman. Okay, sekejap. Wasta'inu ala umurikum, di antara lafaz-lafaz hadis itu wasta'inu ala umurikum bil kitman, maksudnya tunaikan hajat-hajat kamu dengan merahsiakan, dengan kerahsiaan. Kemudian lafaz yang kedua, ista'inu ala hawaijukum ala hawaijikum. Lafaz yang kedua, ista'inu ala umurikum bil kitman. Lafaz yang ketiga, ista'inu ala talabi hawaijikum. Kemudian ista'inu ala talabi hawaijikum bil kitman. Tak jumpa apa hadis ni, ista'inu ala talabi hawaijikum, hajat-hajat kamu. Tak sebut hajat-hajat saudara kamu. Okey, saya cari lagi. Ala hawaijikum bil kitman. Ista'inu ala jahil bil kitman. Okey. الحوائج الكتمان. Okey, itulah. Maknanya tak ada siapa saudara kamu, tak ada, tak jumpa. Kan maksudnya tunaikanlah hajat-hajat kamu, itu maksudnya. Kan cuba, itulah yang Ustaz pasti kat sini, tunaikanlah hajat diri kamu sendirilah, bukan hajat-hajat saudara kamu. Gitu. Itu yang Ustaz jumpa lah. Okey. Tunaikanlah hajat-hajat kamu, hajat kalian dengan sembunyi-sembunyi, rahsia-rahsia. Contohnya kita nak impun duit, nak beli motosikal ke apa-apa, tak payah cerita ke orang, aku dah 1,000, dah 2,000 dah nak beli motosikal ni. Itu tak orang lah, diam. Sedia? Lepas tu di antara sebab untuk mencapai kejayaan kita. Kerana apa? Di sini, kerana dia kata di sini, kata Nabi SAW, kerana setiap orang yang memiliki nikmat itu pasti didengki. Pasti ada orang dengki kita. Walaupun kawan baik kita atau kita kan. Dia ada perasaan yang tak seronok lah hati dia tu bila kita nak beroleh benda kebaikan. Kita nak beli kereta baru ke, nak beli rumah ke, nak beli motor ke, apa kenderaan ke, rahsiakan dulu. Gitu. Kita tu beli ya. Mana. Baik, versi ahli kitab, Yusuf AS menceritakan mimpi itu kepada ayah dan saudara-saudaranya. Ini keliru. Versi ahli kitab, maksudnya riwayat ahli kitab lah, mana Bani Israel ni kan. Taurat Injil dia bersebut bahawa Nabi Yusuf cerita kat ayah dia dan cerita kat saudara-saudara dia semua. Kan? Tak betul. Maaf. Ini keliru, ini salah lah, tak betul. Allah Ta'ala sebut, dan demikianlah Rabb memilih engkau untuk menjadi Nabi, iaitu sebagaimana ia telah memperlihatkan impian agung itu kepadamu. Kena sembunyikan dan jangan kau ceritakan mimpi itu. Rabb memilih engkau untuk menjadi Nabi, iaitu mengkhususkan berbagai kelembutan dan rahmat padamu dan mengajarkan kepadamu sebahagian daripada takwil mimpi, iaitu membuatmu bisa memahami makna-makna kalam dan takwil mimpi yang tidak bisa difahami oleh orang lain.
Dan menyempurnakan nikmatnya kepada kamu, iaitu dengan wahyu yang diberikan kepadamu dan kepada keluarga Yaqub. Sebagaimana dia telah menyempurnakan nikmatnya kepada kedua orang kakekmu, iaitu Ibrahim dan Ishak. Iaitu yang memberi nikmat padamu berupa nubuat, yakni kenabian, dan memperlakukanmu dengan baik. Ya Allah Ta'ala perlakukan Nabi Yusuf AS dengan baik. Allah Ta'ala jaga dia, Allah Ta'ala pelihara dia kan. Sehingga dia selamat kan. Akhirnya dia jadi menteri pula tu. Okay. Seperti halnya nikmat yang sama juga telah diberikan kepada ayahmu, iaitu Yaqub AS, kakekmu Ishak, dan ayah kakekmu Ibrahim Al-Khalil. Sungguh Rabbmu maha mengetahui, maha bijaksana, seperti yang Allah sampaikan. Allah mengetahui di mana dia menempatkan tugas kerasulannya, seperti dalam surah Al-An'am ayat 124 kan. Tengok surah Al-An'am ayat 124 kan. Al-An'am 124. Okey, di sini Allah Taala sebut dalam Quran, Allahu a'lamu, Allah maha mengetahui haitsu yaj'alu risalatah, di mana dia letakkan ke risalahnya ataupun perutusan itu. Allah sebut di sini kan. Jadi Allah Taala maha mengetahui lah di mana dia menempatkan tugas kerasulan. Kerana itu saat ditanya siapa manusia yang paling mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf Nabi Allah Azza wa Jalla, putra Nabi Allah. Putra Nabi Allah, putra kekasih Allah. Itu. Nama bintang yang sujud kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Apa dia nama dia? Ini cerita Israeliat jugalah. Tak ada hal yang saya sebut tentang nama bintang sebab tak ada kepentingan. Nak tahu nama bintang tu pun tak ada kepentingan. Kan? Baik. Ibnu Jarir dan Ibnu Hatim meriwayatkan dalam kitab tafsir, masing-masing juga Abu Ya'la dan Al-Bazzar dalam kitab Musnad masing-masing daripada hadis Hakam bin Zahir. Hadis ini dinyatakan dhaif oleh para imam hadis dari As-Suddi, dari Abdul Rahman bin Sabit dari Jabir, ia menuturkan seorang Yahudi bernama Bustanah datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu berkata, hai Muhammad, beritahukan padaku tentang bintang-bintang yang sujud pada Yusuf alaihissalam seperti dalam mimpinya. Apa saja nama-namanya? Tanya hal tu kan. Jadi maknanya baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam diam tidak menjawab. Nabi tak jawab, melainkan ada jawapan lah. Jibril alaihissalam sampaikan. Lalu Jibril pun turun memberitahukan nama-nama bintang itu. Nabi SAW kemudian mendatangi si Yahudi itu dan berkata, apakah kau akan beriman kepada aku jika aku beritahukan nama bintang-bintang itu kepadamu? Dia jawabnya, ya. Nabi SAW kemudian menyebutkan nama-namanya. Nama-namanya adalah Jaryan, Tariq, Zayyal, Dhul Katifan, Qabis, WhatsApp. WhatsApp. Itu WhatsApp lah. Kan? Amudan, Faliq, Mushbih, Daruh, Dhul Furu', Dhiya dan Nur. Tapi ini semua cerita Israeliat lah. Si Yahudi itu kemudian berkata, demi Allah itulah nama-namanya. Riwayat Abu Ya'la menyebutkan saat Yusuf mengisahkan mimpi itu kepada ayahnya, ayahnya berkata, ini adalah urusan yang tercerai-berai yang disatukan oleh Allah. Matahari takwilnya ayah dan bulan takwilnya ibu. Takwilnya tafsir lah. Begitu. Okey, kemudian tengok pula kepada kisah rencana pembunuhan terhadap Nabi Yusuf alaihissalam yang dirancang oleh saudara-saudaranya sendirilah. Begitu. Kita tengok surah Yusuf balik. Yusuf. Okey, surah nombor 12 ayat 7. Ayat 7. Okey, ini ada 7 kan? Sungguh dalam kisah Yusuf dan saudara-saudaranya terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah. Bagi orang-orang yang bertanya, ketika mereka berkata, sungguhnya Yusuf dan saudaranya Bunyamin lebih dicintai ayah daripada kita. Padahal kita adalah satu golongan yang kuat. Sungguh ayah kita dalam kekeliruan yang nyata. Bunuhlah Yusuf atau buanglah dia ke satu tempat agar perhatian ayah tertumpah kepadamu. Dan setelah itu kamu menjadi orang yang baik. Seorang di antara mereka berkata, janganlah kamu membunuh Yusuf. Tetapi masukkan saja dia ke dalam dasar sumur agar dia dipanggil, agar dia dipungut oleh sebahagian musafir jika kamu hendak berbuat. Itu yang disebut makna dalam ayat yang kita baca tadi. Kemudian Allah SWT mengingatkan sejumlah tanda kebesaran. Hikmah, tanda kebesaran, hikmah Allah Ta'ala, petunjuk.
dan pelajaran sebalik kisah ini. Selanjutnya Allah menuturkan tentang sifat hasad saudara-saudara Yusuf terhadap Yusuf tadi. Ini pengajaran bagi kita lah. Kita ada beradik kan, satu mak satu pak ni bukan sama pun. Ada yang jenis kuat mendengki pun ada. Jenis hasad dengki pada saudara yang lain pun ada. Sama perangai kan begitu. Okey, maksudnya Yusuf saudara Bunyamin lebih, Yusuf dan Bunyamin lebih dicintai ayahnya melebihi mereka, padahal mereka berjumlah lebih banyak. Mereka mengatakan, kami lebih berhak dicintai dari dua anak itu. Sungguh ayah kita dalam kekeliruan yang nyata, iaitu kerana lebih mencintai keduanya daripada kami, daripada kita lah. Maksudnya kata dia macam tu lah. Setelah itu mereka berunding dan memutuskan untuk membunuh atau mengasingkan Nabi Yusuf AS ke sebuah negeri yang membuatnya tidak kembali lagi. Pergi jauh tu. Agar perhatian ayah tertuju sepenuhnya kepada mereka. Maksudnya agar ayahnya mencintai mereka saja. Setelah itu mereka berniat untuk bertaubat. Ada berniat taubat lah gitu. Setelah mereka bersekongkol dan bersepakat untuk melaksanakan rencana itu, seorang di antara mereka berkata, Mujahid berkata, ini ulama tafsir kata apa? Dia adalah Syam'un. Syam'un As-Suddi menyatakan dia adalah Yahuda. Ya. Qatadah Muhammad bin Ishaq menyatakan dia adalah anak paling tua Rubil. Dia kata apa? Janganlah kamu membunuh Yusuf, tapi masukkan saja dia ke dalam dasar sumur agar dipungut oleh sebahagian musafir. Iaitu musafir yang berlalu. Jika kamu hendak berbuatlah, kalau nak buatlah, tak bunuhlah. Kan? Lakukan apa saja yang akan aku sampaikan kepada kalian. Ini lebih tepat bagi kalian membunuh atau mengasingkan Yusuf. Mereka menyepakati keputusan itu saat itu mereka berkata, wahai ayah kami, mengapa engkau tidak percaya kami terhadap Yusuf kan? Terhadap Yusuf ni. Maknanya, dari ayat yang kita baca tadi kan, surah Yusuf, belum baca lagi ayat 11 sampai ayat 14. Kita tengok dulu baca. Ayat 11 sampai ayat 14. Okey. Mereka berkata, wahai ayah kami, mengapa engkau tidak percaya kami terhadap Yusuf, padahal sungguhnya kami semua menginginkan kebaikan baginya. Biarkanlah dia pergi bersama kami besok pagi agar dia bersenang-senang dan bermain-main, dan kami pasti menjaganya. Dia, yang Nabi Yaqub, berkata, sesungguhnya kepergian kamu bersama dia Yusuf sangat menyedihkan aku, dan aku khawatir dia tak dimakan serigala sedang kamu lengah darinya. Sesungguhnya mereka berkata, jika dia dimakan serigala, padahal kami golongan yang kuat, kalau demikian tentu kami orang yang rugi. Pandai mereka menjawab tu. Baik, mereka meminta ayah mereka untuk membiarkan Yusuf ikut pergi bersama mereka. Mereka menyatakan mereka ingin agar Yusuf ikut pergi mengembala bersama mereka, bermain dan bercanda, padahal mereka menyembunyikan niat jahat dalam hati. Hanya Allah yang maha mengetahui rancangan itu. Ayah memenuhi permintaan mereka dan berkata, wahai anak-anakku, sungguh berat bagiku untuk berpisah dengannya, meski hanya sesaat sahaja. Selain itu, aku khawatir jika kalian lalai saat bermain dan saat kalian serius melakukan sesuatu, tiba-tiba serigala datang dan menerkamnya. Sementara itu tidak mampu mengelak kerana masih kecil dan kalian lalai untuk menjaganya. Sungguhnya mereka berkata, jika dia dimakan serigala, padahal kami golongan yang kuat, kalau demikian tentu kami orang yang rugi. Iaitu jika serigala menerkam lalu memakannya di hadapan kami, atau kami lengah untuk menjaganya hingga hal ini terjadi pada kami, oleh yang kuat tentu kami orang-orang yang rugi, iaitu lemah dan binasa. Menurut versi ahli kitab, versi kitab Taurat Injil itulah, dalam menuturkan kisah ini kerana Yaqub sangat mengkhawatirkan keselamatan Yusuf ketika diajak pergi bersama saudaranya. Lantas bagaimana mungkin jika Ayub membiarkan Yusuf pergi seorang diri? Menanya dalam versi ahli kitab, Nabi Yaqub ikut sekali ke belakang. Tapi ini satu kekeliruan, ini kesilapan, kesalahan. Yusuf dilempar ke dalam sumur. Mari kita lihat ayat 15 ni. Ini Yusuf AS dicampak ke dalam sumur ataupun ke dalam perigi. Mereka terus mendesak ayah mereka hingga akhirnya
Ya, mereka maka ketika mereka membawanya dan sepakat memasukkannya ke dasar sumur, kami wahyukan kepadanya, engkau kelak pasti akan menceritakan perbuatan ini kepada mereka. Sedang mereka tidak menyadari. Kemudian mereka datang kepada ayah mereka pada petang hari sambil menangis. Mereka berkata, wahai ayah kami, sungguhnya kami pergi berlomba dan tinggalkan Yusuf di tempat barang-barang kami. Lalu dia dimakan serigala dan engkau tentu tidak akan percaya kepada kami. Sekalipun kami berkata benar, dan mereka datang membawa baju gamisnya yang berlumuran darah palsu. Iaitu Yakub berkata, sungguhnya hanya dirimu sendirilah yang memandang baik urusan yang buruk itu. Maka hanya bersabar itu yang terbaik bagiku. Dan kepada Allah saja memohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan. Ya, jadi maknanya kadang-kadang berlakuan tak betul lah. Macam mana baju tu dimakan oleh serigala, tentu baju tu koyak rabak kan. Tapi ni baju elok ada darah. Maknanya pelik kan. Jadi baju tu koyak sana koyak ni lah, kena gigi serigala. Itu maksudnya. Baik. Mereka terus mendesak ayah mereka hingga akhirnya si ayah membiarkan Yusuf pergi bersama mereka. Begitu mereka sudah jauh dan tidak terlihat oleh sang ayah, mereka langsung mencela dan memperlakukannya secara hina, baik tindakan maupun ucapan. Mereka sepakat untuk masukkan Yusuf ke dalam sumur, maksudnya di tengah batu besar yang ada di dalam sumur. Ketika airnya surut, tempat yang menjadi pijakan orang untuk turun ke dalam sumur guna mengambil air saat airnya surut atau dengan timba. Setelah mereka memasukkan Yusuf ke dalam sumur, Allah memberi ilham kepada Yusuf. Pasti ada jalan keluar bagimu dari kesulitan yang kau hadapi ini. Kelak kau akan beritahukan perbuatan itu kepada saudara-saudaramu saat kau telah menjadi seorang penguasa, saat mereka memerlukan bantuanmu dan takut kepadamu, sedang mereka tidak menyadari. Ya, ini dia. Mujahid dan Qatadah menyatakan, sedang mereka tidak menyadari ilham yang Allah berikan kepadamu. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sedang mereka tidak menyadari, maksudnya iaitu kelak kau akan memberitahukan hal ini kepada mereka saat mereka tidak mengenalimu. Dari Abbas. Baik, setelah diletakkan dalam sumur, mereka pun pulang meninggalkannya. Mereka mengambil bajunya lalu mereka lumuri dengan darah. Mereka pulang pada petang hari dengan menangisi Yusuf. Kerana itu sebagian salah menyatakan jangan tertipu oleh tangisan orang yang berpura-pura dizalimi. Kerana bisa jadi yang menangis justru orang yang berbuat zalim. Dia berlakon ya. Gitu. Kerana bisa jadi yang menangis justru orang yang berbuat. Setelah itu menyebut tangisan saudara-saudara Yusuf, mereka pulang menemui ayah mereka pada petang hari dengan menangis yang itu di tengah gelapnya malam. Agak selaras dengan pengkhianatan yang mereka lakukan, bukan alasan yang mereka kemukakan. Baik, seterusnya dia kata, mereka berkata, Allah cerita baliklah hikayat tu kan pada kita. Wahai ayah kami, sungguhnya kami berlomba dan kami tinggalkan Yusuf di dekat barang-barang kami, iaitu dekat baju-baju kami, lalu dia dimakan serigala. Itu saat kami tidak melihatnya kerana kami tengah bermain kejar-kejaran dan kau tentu tidak akan percaya pada kami. Sekalipun kami berkata benar, itu kau tentu tidak percaya pada kami terkait apa yang kami sampaikan padamu. Bahawa Yusuf dimakan serigala, mesti ada kami tidak kau curigai. Lalu bagaimana engkau menuduh kami berbuat jahat dalam kejadian ini? Sebelumnya engkau khawatir jika Yusuf dimakan serigala. Lalu kami berjanji padamu Yusuf tidak akan dimakan serigala kerana jumlah kami ramai, banyak. Lalu kami menjadi tidak dipercaya. Ayah bisa dimaklumi jika tidak percaya kepada kami kerana kondisinya memang seperti itu. Okey. Dan mereka datang membawa baju gamisnya, jubah dia yang berlumuran darah palsu, iaitu darah dusta yang dibuat-buat. Tangkap apa benda haiwan berpis-pis sapu di baju tadi. Kerana mereka menyembelih seekor kambing, lalu mereka ambil darahnya dan mereka lumurkan di baju Yusuf untuk mengelabui ayah mereka bahawa Yusuf benar-benar telah dimakan serigala. Para mufassir menyatakan, mufassir ini berada di tafsir lah. Mereka lupa untuk merobek-robek baju tersebut. Lepas tak koyak baju tu. Biar benda tu pelik Macam mana serigala makan baju tu elok cuma kena darah gitu. Kerana petaka dusta adalah lupa lah. Petaka dusta lupa. Saat tanda-tanda kecurigaan nampak, ayah mereka mulai memahami apa sebenarnya yang telah mereka perbuat. Kerana ayah mengerti betul. Mereka memusuhi dan dengki terhadap Yusuf AS.
Hal ini kerana ayah lebih mencintainya melebihi mereka. Mengingat Yusuf sudah memiliki sanad-sanad keluhuran dan wibawa besar sejak ia masih kecil, ia di samping nubuat yang akan Allah berikan kepadanya secara khusus, juga kerana mereka merayu sang ayah untuk membawa pergi Yusuf. Begitu mereka berhasil membawa pergi Yusuf, mereka segera menghilangkan dan melenyapkan agar musuh tidak lagi terlihat di mata ayahnya. Setelah itu mereka pulang dengan pura-pura menangis, juga kerana persengkolan dan kesepakatan jahat yang mereka lakukan. Setelah itu Yaqub berkata, sebenarnya hanya dirimu sendiri yang memandang baik urusan yang buruk itu. Maka hanya bersabar itulah yang terbaik bagiku, dan kepada Allah saja mohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan. Menurut versi ahli kitab, Rubil menyarankan untuk meletakkan Yusuf di dalam sumur agar setelah itu Rubil akan kembali tanpa disedari oleh saudara-saudara kalian lainnya, dan setelah itu dia kembalikan lagi kepada ayahnya. Namun mereka lalai dan menjual Yusuf kepada kafilah dagang yang berlalu. Setelah Rubil kembali ke sumur tersebut pada sore hari untuk mengeluarkan Yusuf, ternyata Yusuf tidak ada. Rubil berteriak dan merobekkan bajunya. Mereka kemudian menghampiri seekor kambing lalu mereka menyembelih darah kambing itu. Kemudian mereka lumurkan baju Yusuf. Saat Yaqub beritahu ia merobek bajunya dan mengenakan sarung hitam. Lalu dalam kepedihan selama berhari-hari kerana kehilangan Yusuf alaihissalam. Lama ni tinggal ayah dia, puluh tahun. Sampai dia dewasa jadi menteri lah, boleh balik pula kan. Bayangkan. Baik, kisah lemah ini bersumber daripada kekeliruan ahli kitab dalam menuturkan dan menggambarkan kisah sebenarnya, kisah dhaif lah. Baik, kemudian dan datanglah sekelompok musafir, mereka menyuruh seorang mengambil air lalu menurunkan timbanya. Dia berkata, oh senangnya, ini adalah seorang anak muda. Kemudian mereka menyembunyikannya sebagai barang dagangan, dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan, dan mereka menjualnya Yusuf dengan harga rendah. Itu beberapa dirham sahaja sebab mereka tidak tertarik padanya, dan orang dari Mesir yang membelinya berkata kepada istrinya. Surah Yusuf ayat seterusnya 19 kan, kita baca tengok, disuruh baca ayat 19. Sekiranya ni. Ni Allah cerita baliklah apa yang berlaku dengan peristiwa itu dalam Quran. Berikanlah kepadanya tempat layanan yang baik, mudah-mudahan dia bermanfaat bagi kita atau kita pungut dia sebagai anak angkat. Dan demikianlah kami berikan kedudukan yang baik kepada Yusuf di negeri Mesir. Dan kami ajarkan kepadanya takwil mimpi dan Allah berkuasa terhadap urusannya. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengerti, dan ketika dia telah cukup dewasa kami berikan kepadanya kekuasaan dan ilmu. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Allah SWT menuturkan kisah Yusuf saat dia letakkan dalam sumur. Ia duduk menantikan jalan keluar dan kelembutan Allah terhadapnya. Akhirnya Yusuf pun datang melintas. Akhirnya musim musafir pun datang melintas. Ahli kitab menuturkan barang-barang yang mereka bawa adalah kacang tanah, biji cemara dan biji hijau. Mereka datang daripada Syam menuju Mesir. Mereka mengirim sebahagian rombongan untuk mengambil air dari sumur tersebut. Saat sebahagian dari mereka mengasukkan timba dan semua, Yusuf bergantungan pada timba itu. Saat melihatnya, orang menimba mengatakan, oh senangnya, iaitu duhai senangnya, ini ada seorang anak muda. Kemudian mereka menyembunyikannya sebagai barang dagangan. Itu mereka mengira Yusuf sebagai bahagian dari barang dagangan. Dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Ya Allah, iaitu Allah Maha mengetahui persekongkolan saudara-saudara Yusuf terhadapnya. Allah Maha mengetahui rasa senang orang yang menemukannya kerana bisa mereka jual sebagai barang dagangan. Meski demikian, Allah tidak mengubah ketetapan untuk Yusuf AS di balik kejadian itu. Terdapat hikmah yang agung, takdir yang telah terdahulu dan kasih sayang terhadap penduduk Mesir melalui takdir yang Allah jalankan melalui sosok Yusuf kecil yang memasuki Mesir sebagai tawanan. Kemudian setelah itu Yusuf memegang kendali urusan besar, dan melalui sosok Yusuf Allah memberikan manfaat pada penduduk Mesir, baik manfaat dunia maupun akhirat yang tak terbatas dan tidak terbayangkan. Yusuf diperjualbelikan sebagai budak, sebagai hamba. Setelah saudara-saudara Yusuf merasa bahawa rombongan musafir tersebut telah mengambil Yusuf, mereka akan menyusul para mufassir tersebut. Setelah saudara-saudara Yusuf merasa bahawa rombongan musafir tersebut telah mengambil Yusuf,
Mereka segera menyusul agar para musafir tersebut menyusul para musafir tersebut. Mereka berkata, dia ini budak kami yang melarikan diri. Mereka kemudian menjual Yusuf dengan harga murah, iaitu beberapa dirham saja, sebab mereka tidak tertarik padanya. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Nauf al-Bakkali, As-Suddi, Qattadah, Atiyah al-Awfa menuturkan, mereka menjual Yusuf seharga 20 dirham, lalu mereka bagi satu orang 2 dirham. Mujahid berkata 20 dirham. Ikrimah dan Muhammad SAW berkata 40 dirham. Wallahu a'lam. Dan orang dari Mesir yang membelinya berkata kepada istrinya, berikanlah kepadanya tempat dan layanan yang baik. Itu perlakukan dia dengan baik. Mudah-mudahan dia bermanfaat bagi kita. Atau kita pungut dia sebagai anak angkat. Inilah salah satu wujud kelembutan, kasih sayang dan perlakuan baik Allah Ta'ala kepada Nabi Yusuf AS, kerana Allah menghendaki untuk mempersiapkan dan memberikan kebaikan dunia dan akhirat kepada Nabi Yusuf AS. Baik, para mufassir menuturkan penduduk Mesir yang membeli Yusuf adalah pemimpin. Tepatnya salah seorang menteri. Seluruh harta simpanan dan kekayaan Mesir diserahkan kepadanya. Ini. Menteri. Ibn Ishaq menuturkan namanya Istafir bin Ruhaib. Raja Mesir saat itu adalah Rayyan bin Walid, seorang berasal dari kabilah Amalek. Nama isteri menteri Mesir tersebut adalah Ra'il bin Ramayil. Yang lain menyatakan namanya Zulaikha. Sepertinya Zulaikha adalah julukannya. Yang lain menyebut Fakah binti Yanus. Demikian diriwayatkan Al-Tha'labi daripada Ibn Hisham Ar-Rifa'i. Muhammad bin Ishaq meriwayatkan daripada Muhammad bin Sa'ib dari Abu Saleh dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Nama orang yang menjual Yusuf di Mesir, iaitu orang yang mendatangkan Yusuf ke Mesir lalu yang menjual adalah Malik bin Za'ar. Malik bin Za'ar bin Nuwaid bin Madian bin Ibrahim. Wallahu a'lam. Kemudian dia kata Ibn Ishaq meriwayatkan daripada Abu Ubaidah dari Ibn Mas'ud, dia mengatakan orang yang paling tajam firasatnya ada 3. Penguasa Mesir saat dia berkata kepada isterinya, berikanlah kepadanya tempat dan layanan yang baik. Kemudian wanita yang berkata kepada ayahnya tentang Musa, wahai bapa aku, ambillah dia sebagai seorang pekerja kepada kita, kerana sungguhnya orang yang paling baik yang kamu ambil itu pekerja adalah orang yang kuat lagi dipercaya. Dan Abu Bakar Siddiq kala menunjukkan Umar bin Khattab sebagai penggantinya. Ini dia yang disebut orang yang paling tajam firasatnya. Adapun yang menyatakan penguasa Mesir membeli Yusuf dengan harga 20 dinar, yang lain menyebut senilai minyak kasturi, ada yang juga menyebut senilai satu baju jubah sutra, ada pun yang menyebut senilai sekian perak. Wallahu a'lam. Baik, anugerah daripada Allah yang diberikan kepada Nabi Yusuf. Apa dia anugerah dia? Kita tengok Baik. Anugerah ni apa dia? Anugerah ni pemberian lah. Anugerah dari Allah yang diberikan kepada Nabi Yusuf AS. Apakah anugerah tersebut? Firman-Nya, dan demikianlah kami memberikan kedudukan yang baik kepada Yusuf di negeri Mesir. Iaitu kami takdirkan penguasa Mesir dan isterinya untuk berbuat baik dan memerhatikan Yusuf. Seperti itu pula kami memberikan kedudukan baik kepadanya di negeri Mesir. Dan agar kami ajarkan kepadanya takwil mimpi. Iaitu kami membuatnya memahami takwil mimpi. Allah berkuasa terhadap urusannya, iaitu ketika Allah menghendaki sesuatu, Allah mentakdirkan sebab-sebab dan sejumlah hal yang tidak diketahui oleh manusia. Oleh kerana itu Allah Ta'ala berfirman, tetapi kebanyakan manusia tidak mengerti. Gitulah. Malaikat Allah Ta'ala beritahu baru kita tahu. Sebelum tu kita tak tahu. Dan ingatlah, dan ketika dia telah cukup dewasa, kami berikan kepadanya kekuasaan dan ilmu. Allah. Demikianlah kami beri balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Tengok orang berbuat baik ni Allah Ta'ala bagi balasan dunia lagi sebelum balasan akhirat. Maka kita berbuat baiklah. Kan? Jadi begitu. Perbuatan berbuat baik paling besar adalah berbuat baik kepada ibu bapa lah. Kemudian ini menunjukkan semua kejadian di atas terjadi saat Nabi Yusuf belum dewasa, iaitu seumuran 40 tahun. Kerana dalam usia ini Allah menyampaikan wahyu kepada para Nabi alaihi wassalatu wassalam.
Para mufassir berbeza pendapat terkait usia Yusuf alaihissalam ketika menginjak dewasa. Malik, Rabi'ah, Zaid bin Aslam dan Asy-Sya'bi menyatakan iaitu ketika Yusuf baligh. Sa'id bin Jubair mendapatkan saat Yusuf berusia 18 tahun. Ad-Dhahhak menyebut 20 tahun. Ikrimah menyebut 25 tahun. As-Suddi menyebut 30 tahun. Ibn Abbas, Mujahid, Qatadah menyebut 33 tahun. Hasan menyebut 40 tahun. Pendapat ini dikuatkan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Ahqaf ayat 46. Mari kita tengok surah Al-Ahqaf ayat 46. Okey, Al-Ahqaf. Ayat 30, ayat 35 ya. Ya. Silap ni. Ini Al-Ahqaf. Ini Al-Ahqaf kan. Surah 46. Al-Ahqaf surah nombor 46 ayat berapa? Dia tak sebut ayat, dia sebut nombor surah, dia silap ni. Dia nak sebut apa nama? Ayat 15. Tak, ayat 15. Ayat 15 tu silap tu. Ayat 15 ayat 46. Betul. Okey, ni. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanah. Ni lah ni. Sehingga apabila dia telah dewasa dan umurnya sampai 40 tahun. Ini tahap kematangan. Kemuncak kematangan ni lah ni kan. Ni umur 40 tahun. Begitu. Baik, kita tengok Yusuf digoda oleh isteri tuannya. Mak angkat dia sendirilah. Okey, ni dalam ayat panjang ni kan. Ayat ni panjang ni. Ayat 23 sampai 29. Okey, mana Yusuf digoda oleh isteri tuannya dan perempuan yang Yusuf tinggal di rumahnya menggoda dirinya dan dia menutup pintu-pintu lalu berkata, marilah mendekat kepadaku. Yusuf berkata, aku berlindung kepada Allah, sungguh Tuanku telah memperlakukan aku dengan baik. Sesungguhnya orang yang zalim itu tidak akan beruntung. Dan sungguh perempuan itu telah berkehendak kepadanya. Yusuf pun berkehendak kepadanya, sekiranya dia tidak melihat tanda dari Tuhannya. Demikianlah kami palingkan darinya keburukan dan kekejian. Sungguh dia Yusuf termasuk hamba kami yang terpilih. Dan keduanya berlomba menuju pintu dan perempuan itu menarik baju gamisnya. Itu di depan pintu, dia perempuan itu berkata, apakah balasan terhadap orang yang bermaksud buruk terhadap isterimu selain dipenjara atau dihukum dengan siksa yang pedih? Dia Yusuf berkata, dia yang menggoda aku dan merayu diriku. Seorang saksi daripada keluarga perempuan itu memberikan kesaksian jika baju gamisnya koyak di bahagian depan, maka perempuan itu benar. Dan dia Yusuf termasuk orang yang dusta. Dan jika bajunya gamis koyak di bahagian belakang, maka perempuan itu yang dusta. Dan Yusuf termasuk orang yang benar. Maka ketika dia, suami perempuan itu, melihat baju gamisnya Yusuf terkoyak di bahagian belakang, dia berkata, sungguhnya inilah tipu dayamu. Tipu dayamu benar-benar hebat. Wahai Yusuf, lupakanlah hal ini. Isteriku, mohonlah ampunan atas dosamu kerana engkau termasuk orang-orang yang bersalah. Dan disebut dalam Al-Quran kan, Allah telah cerita baliklah. Allah menuturkan godaan yang dilakukan isteri penguasa Mesir itu kepada Yusuf dan meminta Yusuf melakukan sesuatu yang tidak patut dengan kondisi dan kedudukannya. Isteri penguasa Mesir itu sangat cantik, memiliki banyak harta, kedudukan dan masih muda. Ia menutup pintu-pintu rumah, bersiap dan berdandan untuk merayu Yusuf, mengenakan pakaian terbaik dan paling mewah yang ia miliki. Di samping itu dia adalah isteri seorang menteri. Ibnu Ishaq menyatakan ia adalah puteri saudara Raja Rayyan bin Walid, Raja Mesir. Puteri saudari, anak saudara Raja Mesir lah. Selain itu, Yusuf juga seorang pemuda yang sangat tampan lagi menawan. Namun kerana itu dia adalah seorang Nabi, berasal dari keturunan para Nabi. Akhirnya Allah melindungi Yusuf alaihissalam dari perbuatan keji. Melindunginya dari tipu daya wanita. Dia adalah pemimpin para pemimpin terpandang. Salah satu di antara 7 orang bertakwa yang mendapat naungan Allah yang disebutkan dalam kitab Sahihain dari para Nabi, Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabda beliau sampaikan dari Rabb bumi dan langit. Ada 7 golongan Allah menaungi mereka di bawah naungannya pada hari tiada naungan selain naungannya. Pemimpinnya adil, orang yang mengingat Allah seorang diri lalu kedua matanya berlinang. Orang yang hatinya merindukan masjid ketika keluar darinya hingga dia kembali lagi. 2 orang yang paling mencintai kerana Allah, keduanya berkumpul dan berpisah karenanya. Seseorang yang menyedekahkan sesuatu lalu dia menyembunyikan hingga tangan kirinya tidak mengetahui apa yang diinfakkan tangan kanannya. Pemuda yang tumbuh dalam beribadah kepada Allah. Dan lelaki yang diajak berbuat zina, seorang wanita yang memiliki kedudukan dan kecantikan. Tapi dia mengatakan, sungguh aku takut kepada Allah.
Baik, intinya seorang isteri seorang menteri Mesir mengajak Yusuf berbuat keji. Okey. Dan memintanya dengan sangat. Yusuf kemudian berkata, aku berlindung kepada Allah, sungguh tuanku, maksudnya suami wanita tersebut, si pemilik rumah, tuanku telah memperlakukan aku dengan baik, iaitu dia telah memperlakukan diriku dengan baik dan memuliakan kedudukanku di sisinya. Sesungguhnya orang yang zalim tidak akan beruntung. Dan sungguh perempuan itu telah berkehendak kepadanya, dan Yusuf pun berkehendak kepadanya, sekiranya tidak melihat tanda dari Tuhannya. Firman ini sudah kita bahas dan kita tafsir secara memadai lah. Sebahagian besar pernyataan para mufassir, ahli tafsir terkait hal ini bersumber daripada kitab-kitab Yahudi dan Nasrani. Lebih lagi jika masalah ini tidak perlu kita bahas. Lebih baik jika masalah ini tidak perlu kita bahas lah. Yang wajib kita yakini adalah Allah melindung, membebaskan dan menjauhkan Yusuf dari perbuatan nista. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman, demikianlah kami palingkan darinya keburukan dan kekejian. Sungguh dia Yusuf termasuk hamba kami yang terpilih. Dan keduanya berlomba menuju pintu. Yusuf lari meninggalkan wanita itu menuju pintu agar bisa keluar dan lari menjauh darinya. Namun wanita itu mengajar Yusuf dan keduanya mendapati suami perempuan itu di depan pintu. Perempuan itu langsung berkata kepada suaminya dan menghasutnya agar menghukum Yusuf. Perempuan itu berkata, apakah balasan terhadap orang yang bermaksud buruk terhadap isterimu? Dan dipenjarakan atau dihukum dengan siksa yang pedih-pedih. Ia menuduh Yusuf pada hadiah yang sebenarnya tertuduh. Si perempuan tersebut membela kehormatannya dan membersihkan namanya. Kerana itu Yusuf berkata, dia yang menggoda aku dan merayu diriku. Kebenaran perlu disampaikan saat diperlukan. Ya. Yusuf cakap terang lah, betul lah tu. Baik. Seorang saksi dari keluarga perempuan itu memberikan kesaksian menurut salah satu pendapat. Saksi tersebut masih kecil dan masih digendong, didukunglah. Demikian yang dinyatakan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, juga diriwayatkan daripada Abu Hurairah, Hilal bin Yasaf, Hasan al-Basri, Sa'id bin Jubair, Dhahhak, dan dipilih oleh Ibn Jarir. Terkait saksi ini ada sebuah hadis marfu' diriwayatkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sementara yang lain menyebut mauquf, hanya sampai kepada Ibn Abbas sahaja. Sumber lain menyebutkan saksi tersebut adalah seorang laki-laki dekat Qatfir. Suami si perempuan, yang lain menyebut seorang laki-laki dekat si perempuan. Kalangan yang menyatakan bahawa saksi tersebut seorang laki-laki bernama seorang laki-laki adalah Ibn Abbas. Kalangan yang kata saksi itu orang laki-laki lah. Ikrimah, Mujahid, Hasan, Qatadah, Sudi, Muhammad bin Sa'ad, Zaid bin Aslam. Cuma sebenarnya tak penting lah, siapa saksi tak penting lah sebenarnya. Saksi itu mengatakan jika baju gamis yang koyak di bahagian depan, maka perempuan itu benar. Mana contoh orang ni mana bijak lah, pandai lah kan. Dan dia Yusuf termasuk orang dusta, artinya Yusuf yang menggoda. Lalu wanita tersebut mendorong Yusuf hingga bahagian depan baju itu koyak. Dan jika baju kamisnya koyak di belakang, maka perempuan itulah yang dusta dan Yusuf termasuk orang yang benar. Iaitu kerana Yusuf melarikan diri dari perempuan tersebut. Lalu si perempuan mengejar dan memegang baju Yusuf AS hingga bajunya koyak daripada belakang. Dan seperti itulah kejadiannya. Kerana itu Allah berfirman, maka ketika itu, ketika dia suami perempuan itu melihat baju Yusuf terkoyak di belakang, dia tahu dah, dia faham dah. Dia kata, sesungguhnya ini adalah tipu dayamu daripada isteri dah. Tipu dayamu benar-benar hebat. Iaitu tindakan itu adalah tipu dayamu, kau yang telah menggoda Yusuf, tapi kau menuduh Yusuf yang bukan-bukan. Kemudian sikap Tuan Aziz terhadap isterinya, insyaAllah. Kita mula lah bacaan buku ni kan. Ni kita hanya baca je lah. Ambil pengajaran-pengajaran lah. Dalam betul-betul cerita dalam ada cerita-cerita Israeliat pada. Tapi yang pentingnya apa dia poin dan isi dia, tuntutan dia lah. Jadi itulah dia insyaAllah untuk hari ini apa yang dapat kita bacakan. Jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.